Salom. Sahali nari isisei hanami hita haganupan. Salom ma hubanta haganupan, bapa inang na maposo, sikolah minggu, sonai age orang tua nami na dob lansia, jemaat GKPS Padang Bulan, hun sektor 1 nari, das hubani sektor 6. Janah salom homa ipadas hanami hubanta haganupan na sihol mandihuti ibadahta marhitei kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan sadari on. Age pe mungkin dong na hurang jorgit humbanta, tapi roh ma hita ibagas uhur na borsih, marmalas ni uhur, mamuji mandompakkon Tuhan. Mingguta sadari on ai ma minggu papituhon dob Trinitatis, 18 Juli 2021. Janah topik ni mingguta ai ma hasadaon ampa damei ibagas Tuhan. Paima ipungkah hita parmingguanta, ibere hanami hubanta marsasahalak bei, martonggo, marsaat teduh roh hubani Tuhan. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus sapa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ise ma hasomanku i nagori atas sobali Ham, seng dong iharosuhkon uhurhu i tanoh on. Age pe lambin melus badanku pakon uhurhu, batar-batar bani uhurhu ampa rupeihu, ai ma Naibata sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na mambere malas ni uhur, hadameion ampa hasadaon hu bennami panorang on. Useihon Ham TonduyMu hu bagas uhurnami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dousa, janah tongtong ipindahi hanami harajaonMu. Pahapkon Ham ma hu bannami banggal ni idop ni uhurMu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasomannami. Marhitei AnakMu Jesus Kristus Sipagoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amin. Hundul kuria. Mardingat haganup na jenges na ibahen Tuhan Naibata hubanta, dear layakni na pagoluhkon hita, puji hita ma Tuhanta in marhiteihon ni dodingta nomor 201, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 5. Puji tongtong Jahowa tongon. Dodingkon hita ayat na palimahon. Sombah ujung Jahowa botul, marhormatan ma hita bai Tuhan, bai Naibata, sai rap marsombah ma bai Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pikiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhiteian na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindangi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulahi ma uhurmu, mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranmu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amin. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisih salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma huria. Tarpuji ma Tuhan, na sai sirsir tongtong manjalo hita janah manasap dosanta. Halani ai marmalas ni uhur ma hita mangkatahon, tuahkin ari in sanggah isasap dosakin. Halani ai dodingkon hita ma dodingta nomor 341, na lanjar pasirsirhon uhurta laho mangkatahon haporsayaonta, dodingkon hita ari na madear tumang laho marayakkon Tuhan in. Bujur au mandalankon i. sonang do pangahapkon, anggo hujolom hata ni dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, tangar hita tingting. Salom ma hubanta haganupan, nasiam bapa inang, pemuda na maposo, sonai age haganup jemaat na mandihuti kebaktian live streaming GKPS Padang Bulan. Selamat kebaktian ma, sai tongtong ma hita ipasu-pasu Tuhan. Duahon, selamat ulang tahun bani hinaholongan nami na marulang tahun mulai tanggal 12 sampai 18 Juli. Na parlobei 12 Juli, ai ma inang Nyonya RBJ Sipayung, na paduahon Agape Sintia Sijabat, na patoluhon Edion Yoel Simarmata. Na paduahon selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Mulia Saragih, na marulang tahun bani 13 Juli. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Ricky Julpiter Sipayung, na marulang tahun bani 14 Juli. Selamat ulang tahun homa hubani Bapa Sintua Robinson Girsang, Christian Ichiro Josapat Saragih, na marulang tahun bani 15 Juli. Selamat ulang tahun homa hubani Bapa Indra Juliswan Purba, Bapa Pansius Aritonang, na marulang tahun bani 17 Juli. Selamat ulang tahun homa hubani Bapa Jiko Purba, na marulang tahun bani 18 Juli. Panjang umur, hidup berkelimpahan, anjaha terus diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Sonari, tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i kurianta GKPS Padang Bulan. Parlobei, rapat majelis untuk evaluasi semester parlobei. Bani ari Kamis, tanggal 22 Juli 2021, ipungkah jam 17 WIB, Ibahen hita do rapat majelis jemaat kuria on, ai ma na laho mangevaluasi program kerja semester 1 tahun 2021, ase diihuti hita ma acara on haganupan majelis, ai ma marhiteihon Zoom meeting. Na paduahon, ibadah live streaming. Totap ope hita beribadah i rumahta bei hun GKPS Padang Bulan. Na mangihut, partumpuan ari inang Selasa. Partumpuan atap PA Inang ilaksanahon bani setiap ari Selasa, na ipungkah jam 17 WIB secara online. Ase hubani haganup anggota seksi inang, sirsir ma nasiam mandihuti partumpuan on. Partumpuan Selasa na roh on ilaksanahon tanggal 20 Juli, iadongkon secara online, ai ma dengan tema Tidak Ada yang Mustahil Bagi Allah, parambilan Inang PW Narsinta boru Manik, MC Nyonya Samas bin Saudin Saragih, doa sapaat Nyonya Marulitua Purba, editor Andre Purba, parmusik Andre Sinulingga, koordinator Inang Sintua Martina boru Girsang. Na mangihut, PA Bapa GKPS Padang Bulan. Iadongkon bani Sabtu tanggal 31 Juli 2021, ipungkah jam 19 WIB melalui Zoom meeting dengan tema Tetap Teguh Beriman Kepada Tuhan Yesus, Menemukan Spiritualitas Kristiani Kita. Pembicara ai ma Bapa Pandita Martin Lukito Sinaga, D.Th. Na mangihut, ibadah partonggoan na maposo ilaksanahon bani Rabu 21 Juli 2021, tema Saksi ni Kristus, pembicara Bapa Sintua Untung Suseno, M.Th., paragenda Desi Sianipar, parmusik Almendo Simbolon, singer Andreas Purba, Krisa Sumbayak pakon Sintia Sijabat, pandoa sapaat Eci boru Damanik. Na mangihut, rapat anggota atap evaluasi program na maposo. Rapat anggota evaluasi program na maposo ilaksanahon bani ari Rabu tanggal 28 Juli 2021, jam 19.30 WIB secara online via Zoom meeting. Ase hubani haganup anggota seksi na maposo, sirsir ma nasiam mandihuti rapat on. Na mangihut, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan do niombah ni kuria in, ai ma Wahyu Patiraya Simarmata. Niombah ni keluarga Bapa Henry Cardo Simarmata, na tinubuhkon ni Inang Sintua Sri Wahyuni Purba. Samas. Pakon Samas, Inang Samas Sri Wahyuni Purba, pakon tunanganni Mariati Sibuea, niombah ni keluarga Bapa Johnson Arifin Sibuea Ondi, na tinubuhkon ni Inang Netti boru Manurung, hun kuria HKBP Luwuk Pakam. Ipasu-pasu bani tanggal 19 Juli 2021 i GKPS Padang Bulan. Masuk jam 10 WIB dengan protokol kesehatan yang sangat ketat. Na mangihut, toktok riap untuk dana pensiun full timer GKPS. Untuk dukungan fundraising dana pensiun full timer GKPS, itetapkon pengurus resort Polonia do kewajiban hun GKPS Padang Bulan bahatni 23.100.000 rupiah, halani ai melalui majelis jemaat itetapkon ma toktok riap tiap kepala keluarga, siotikan 100.000 untuk tangga banggal, pakon siotikan 50.000 untuk tangga etek. Teknik pengumpulan iondoskon hubani pengurus sektor ni bei, sidokahan tanggal 15 Agustus 2021. Nah, terakhir. Awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara pakon Medan torus do bertambah. Secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani saminggu terakhir, 10 sampai 17 Juli 2021, Sumatera Utara, jumlah kasus baru saminggu terakhir 4.631 halak, total kasus positif 42.717, kasus aktif 6.469 halak. Untuk Kota Medan, jumlah kasus baru saminggu terakhir 2.044 halak, atap 292 per hari. Total kasus positif 21.051 halak, kasus aktif 2.567 halak. Halani martambah do torus na positif COVID-19 khusus ni Kota Medan, ipangindo hubanta haganup ase semakin waspada, tetap mengikuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Sonai ma tingting banta, tingting na masa pakon hasil sipamasahon, sai Tuhanta ma tongtong na mamasu-masu hita, ase tetap hita marondos hu Bani. Amen. Martonggo ma hita. Tarpuji, tarmulia ma Ham, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas Jesus Kristus na tongtong mangkasomani, manramoti, marmudu-mudu goluh nami. Tuhan, bani sogod ni ari on Tuhan, malas uhur nami, halani ibere Ham do panorang huben nami Tuhan, boi hanami melayani Ham i gerejamu GKPS Padang Bulan on. Ase bere Ham ma ganup na porlu bahen nami Tuhan, romban hubani harosuhmu, totap ma hanami tongon porsaya hu Bamu, anjaha marondos hu Bamu Tuhan. Tongon hanami secara khusus, hanami haganupan Tuhan, na ambil bagian melayani Ham i gereja on Tuhan, ase bere Ham huben nami kesehatan, parsaoran, parhorasan, sonai age Tuhan, padaoh Ham hanami humbani sagala panahit, terutama Tuhan, ai ma COVID-19. Ondoskon nami haganupan partugas Tuhan, sonai age tim multimedia, na tetap setia melayani Ham Tuhan i gereja on. Sonai age martonggo hanami Tuhan, hubani pimpinan majelis nami, hubani porhanger nami, wakil porhanger, sekretaris pakon bendahara, ondoskon nami sidea tanganmu Tuhan, ase Ham ma na masu-masu mangkasomani sidea, mambere kesehatan pakon parhorasan Tuhan, ase tongtong sidea boi mamuji Ham, romban hubani harosuhmu. Sonai age Tuhan, hubani haganup majelis jemaat pe, Ham ma tongtong mangkasomani hanami Bapa, manramoti hanami Tuhan, janah mambere kesehatan pakon parhorasan huben nami. Tuhan Bapa nami sorga, sonai age Tuhan martonggo hanami, hubani hasoman nami Tuhan. Hasoman nami sada kuria secara khusus, na terpapar COVID-19, na lagi irawat i rumah sakit, na lagi irawat mandiri i rumah Tuhan, Ham mamasu-masu tambar na ipake ni sidea Bapa, Ham manjamah tubuh ni sidea Tuhan, ase boi tongon sidea kuat, ase boi sidea malum Tuhan, ase boi sidea sehat kembali, anjaha boi maraktivitas songon na biasa Tuhan. Martonggo ma hanami Bapa, hubani pemerintah nami Tuhan, humbani tingkat tertinggi sampai tingkat terendah, secara khusus Tuhan, hubani partugas pemerintah nami Tuhan, ai ma dalam situasi PPKM, ase Ham ma na mambere gogoh bani sidea Tuhan, sonai age tim medis, ase boi sidea tongon Tuhan bekerja secara maksimal, ase boi tongon Tuhan ihurangi, ihilangkon penyebaran COVID-19 i negara nami on Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarpuji ma Ham, tongkin nari Bapa, sihol tangaron nami hatamu Tuhan. Hata na mapansing in, na iboanhon ni juak-juakmu. Pasu-pasu ramoti Ham pendeta nami Bapa, bere Ham Tonduy Napansing Tuhan, ase boi tongon pendeta nami padaskon hatamu. Luar biasa, romban hubani harosuh ni uhurmu. Tarima kasih Bamu Tuhan, i atas haganupan ai. Ampuni Ham hanami Bapa, bani salah pakon dosa nami Tuhan. Ase talup hanami mandilo Abba Bapa hu Bamu. Tarima kasih Bapa, toruskon nami acara nami on. Ham ma mangkasomani manramoti marbunu hanami. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tongon nami. Amen. Pasirsir hita ma uhurta, laho manangar pakon manjalo hata ni Tuhan marhiteihon ni ambilan. Halani ai mandoding ma hita humbani Haleluya 497 ayat 1 pakon ayat 3. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, idop ni uhurni batar-batarta in. Porsaya ma hita bani tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus, dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus. Amen. Horas ma hubani nasiam bapa inang na maposo age sikolah minggu GKPS Padang Bulan, ampa kuria-kuria na mandihuti kebaktian secara live streaming hun gedung GKPS Padang Bulan. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita minggu papituhon dob Trinitatis, tarsurat humbani Epesus bindu 2 ayat 11 das hubani 22. Ase na basahon ma i tongah-tongahta, songon ma tarsurat bani Bibelta. Jahudi ampa sipajuh begu-begu, gabe sada do marhitei Kristus. Halani ai, nasiam sipajuh begu-begu hinan ibagas pardagingon, nasiam na so siparsunat, igoran halak siparsunat ibagas daging marhitei tangan, ingat nasiam ma, ijia sirang do nasiam humbani Kristus, idarat ni warga Israel do nasiam, seng marulih bani padan bagah-bagah, seng marpangarapan, anjaha seng adong Naibata bani nasiam i tanoh on. Tapi anggo sonari, ibagas Kristus Jesus do nasiam, anjaha daoh pe nasiam ijia, gabe ipadohor daroh ni Kristus do nasiam sonari. Ai Ia do pardamean banta, na pasadahon na dua ai, anjaha na parsedahon dingding bolat-bolat ai, ai ma hamunsuhon ai. Ai ibagas dagingni do iparseda titah in rap pakon tonah-tonah ampa aturan-aturanni, ase itompa ibagas dirini na dua ai, gabe sada jolma na baru bani na pinajongjong ni damei. Anjaha ipadear do na dua ai ibagas angkula na sada ai bani Naibata marhitei silang ai, ai ijai do ibunuh hamusuhon ai. Dob roh Ia, ibaritahon do damei bani nasiam na daoh, damei homa bani na dohor. Ai marhiteihonSi adong do dalan marayak Bapa in, banta haduasi ibagas sada Tonduy. Ai lang be panginsolat atap partoloh nasiam, tapi hasoman saharajaon ni halak na mapansing do, anjaha hasoman sarumah ni Naibata. Ipauli do nasiam i atas ni onjolan ni apostel ampa nabi. Kristus Jesus sandiri do batu parsuhi ijin. Ibagas Ia do mardomu ganup rumah in, anjaha lambin banggalni, gabe rumah panumbahan na mapansing ibagas Tuhan in. Ibagas Ia do homa nasiam ipauli-uli, gabe ianan ni Naibata ibagas Tonduy in, sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo ampa sikolah minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita semua adalah tubuh Kristus. Bani 1 Korin 12 ayat 27 isobut, "Kamu semua adalah tubuh Kristus, dan kamu masing-masing adalah anggotanya." Dan bani Epesus 1 ayat 23 isobut, jemaat yang adalah tubuh-Nya, yaitu kepenuhan Dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Jadi tubuh atap angkula terdiri dari organ-organ tubuh. Organ-organ tubuh itu adalah tiap anggota komunitas gereja tanpa kecuali. Lang sarupa haganup organ-organ ni angkulanta ai, Bapa Inang. Halani organ adalah macam-macam bagian di dalam tubuh yang masing-masing mempunyai karakteristik, kemampuan, dan fungsi yang berbeda-beda. Jadi tujuan Tuhan membuat perbedaan kemampuan bani organ-organ tubuhta bukan untuk saling menyingkirkan. Tapi bani 1 Korin 12 ayat 25 ihatahon tujuanni ai ma supaya jangan terjadi perpecahan dalam tubuh, tapi supaya masing-masing anggota yang berbeda itu saling memerhatikan. Sebagai contoh, kalau organ tubuh kita bekerja sama dan saling membantu. Misalni anggo panonggorta sihol mangidah sesuatu, maka saya akan menyukai apa yang saya lihat. Saya akan menyukai apa yang indah. Dan saya ingin mendapatkan yang indah itu. Maka bagaimana caranya? Kaki saya akan membawa saya menuju kepada apa yang indah yang ingin saya dapatkan itu. Jadi ada berbagai komunikasi yang baik, koordinasi di antara organ-organ tubuh ini, bahwa yang satu dengan yang lain bisa saling memerhatikan dan saling melengkapi. Maka dalam bukunya, Andar Ismail Saling Berpadu mengatakan, saling memerhatikan Saling memerlukan adalah prasyarat terpeliharanya keutuhan tubuh. Itu adalah beberapa aspek dalam eklesiologi yang digumuli oleh Paulus. Bahasa mau mengatakan, gereja yang adalah tubuhnya bukan sekadar organisasi, melainkan organisme, yaitu susunan bermacam-macam jasad hidup yang berbeda, namun saling melengkapi sehingga tubuh itu hidup. Sehingga gereja itu melalui kita hidup, meskipun kita berasal dari latar belakang yang berbeda. Meskipun ada kepelbagaian, ada perbedaan, namun bersatu. Meskipun ada perbedaan, namun kita bisa berpadu. Ai do na sihol ididah hita, Bapa Inang na maposo age sikola minggu marhite konteks ambilan on. Bahasa Paulus sihol mansaloseihon persoalan hubungan na lang harmonis na saindokah domma mendarah daging dalam konteks halak Kristen Jahudi pakon halak Kristen non-Jahudi, Gorik pakon na legan. Na lang sirsir sidea saling menerima, lang sirsir sidea on untuk saling mengakui sebagai tubuh Kristus. Jadi kalau kemauan dan kemampuan ni halak lang sirsir be marsijaloan antara na sada pakon na legan, boi do ai patubuhkon radikalisme, patubuhkon sinisme, pakon mangahapkon dirini sigijangan, mangahapkon dirini sihebatan, atap superior marimbang halak na legan. Hati-hati, jangan sampai virus ini menggerogoti tubuh Kristus, menggerogoti kuria ni Kristus. Halani ai iulgapi Paulus do use pasal hajongjongan ni sidea na lang harmonis ai, na lang marsijaloan ai, dalam rangka mengingatkan kembali ise do sidea. Dalam rangka paingatkon hita homa, ise do hita. Na parlobei ihatahon bani ayat 11. Nasiam sipajuh begu-begu hinan ibagas pardagingon. Anggo ihatahon hinan, sarupa ma ai mangkatahon nasiam sapari, nasiam ijia, nasiam uju i, ibagas bahasa Toba. Ibagas bahasa Gorik, pote. Jadi nasiam sipajuh begu-begu do hinan ibagas pardagingon. Na so siparsunat. Halani halak Jahudi manobut dirini halak siparsunat. Sidea bangga memiliki tanda perjanjian sebagai bangsa ni Naibata marhitei domma isunat. Pandangan na sonon gabe hambatan banggal do on ibagas membangun parsaoran, ibagas na membangun koinonia i tonga-tonga ni kuria in. Hambatan banggal do parsunaton on. Anggo ai gabe parsyaratan, anggo adong halak non-Jahudi na sihol masuk hu tonga-tonga ni kuria in. Halani ai, itambahkon Paulus ma use bani ayat 11 ai. Hata siparsunat ibagas daging marhitei tangan, ingat nasiam ma. Jadi on laho patorangkon, Nilai siparsunat na idalankon halak Jahudi lape bagas artini ai. Halani parsunaton ai lang ai paluahkon sidea. Halani parsunaton na idalankon jolma do ai. Marhitei on ma Paulus sihol pajulurhon pangarusion ni halak Jahudi bahasa parsunaton na ipahami sidea ai ma parsunaton na lang paluahkon. Janah sekaligus ai gabe sada hatorangan, penjelasan hubani halak non Jahudi na dob gabe Kristen bahasa lang parsunaton mambahen sidea ibagas Kristus, tapi daroh ni Kristus do na dob paluahkon sidea antara Jahudi pakon non Jahudi. Daroh ni Kristus ibagas perspektif idop ni uhur. Jadi idop ni uhur do na paluahkon sidea, paluahkon hita haganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, berarti anggo daroh ni Kristus do, idop ni uhur ni Kristus do paluahkon hita, paluahkon sidea, dos do hape status ni halak Jahudi pakon non Jahudi. Lang adong be alasan mambahen pembeda-bedaan di antara sidea. Lang adong be alasan diskriminasi ajaran i tonga-tonga ni sidea. Lang adong be alasan menempatkan diri lobi humbani halak na legan. Maka isobut anggo halak non Jahudi ijia isirang humbani Kristus, i darat ni warga Israel, seng marulih bani padan bagah-bagah, anjaha seng dong Naibata ni sidea, ijia do ai, hinan do ai. Ihatahon Paulus, tapi anggo sonari, ibagas bahasa Gorik nun, nun ibagas Kristus Jesus do nasiam, baik Jahudi pakon non Jahudi. Nuan ibagas Kristus do hita haganupan. Anjaha daoh pe nasiam ijia, gabe ipadohor ma marhitei daroh ni Kristus sonari. Jadi artinya, Bapa Inang na maposo, apa yang terjadi di masa Paulus bani pergumulanni mandompakkon hubungan na lang harmonis on juga terjadi di tengah-tengah gereja saat ini. Terjadi antar denominasi, terjadi di tengah-tengah hubungan orang-orang yang percaya. Sebagaimana pergumulan teologi gereja-gereja Indonesia dalam Sidang Raya ke-10 tahun 84 di Ambon yang menghasilkan lima dokumen keesaan gereja. Dua di antara dokumen itu adalah pemahaman bersama iman Kristen dan piagam saling mengakui dan saling menerima. Sebagaimana Paulus menyadari bahwa ketika pemahaman iman Kristen Jahudi dan non-Jahudi tidak sama soal sunat saja, maka saling mengakui dan saling menerima tidak mungkin terjadi. Ketika sama-sama mengimani bahwa kita adalah satu tubuh yang sudah ditebus oleh darah Kristus, ditebus oleh karena kasih karunia-Nya, di sanalah, Bapa Inang na maposo sikola minggu, kita bisa saling mengakui dan saling menerima kepelbagaian, perbedaan yang ada di antara kita. Sama seperti keanekaragaman organ tubuh kita ini adalah untuk saling menerima dan menguatkan satu sama lain. Bapa Inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon topik minggu sadari on, hasadaon ampa damei ibagas Tuhan. Na gabe sungkun-sungkun. Mase porlu hasadaon ampa damei ibagas Tuhan? Hasadaon ampa damei porlu ibangun ibagas Tuhan halani kita berbeda. Sonaha do halak memahami perbedaan na dong i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni negara on? Apakah kita tidak merasa bahwa kita adalah satu tubuh? Atau ada yang merasa bahwa kita tidak satu tubuh di dalam Kristus? Padahal kita sama-sama sudah ditebus dengan darah Kristus. Hal itu menentukan apakah kita paham soal hasadaon ampa damei ai. Jika ham bapa inang na maposo sikolah minggu memahami perbedaan adalah sesuatu yang dipertentangkan, adalah sesuatu yang dipersoalkan, ingat ham ma, ham akan bersikap sinis, akan bersikap radikal. Ham akan mengidap virus superioritas memandang orang lain. Kalau latar belakang perbedaan kita kam persoalkan. Jadi, seng mungkin adong damei bani halak na lang sada. Jadi ai ma na sihol iperjuangkon, ibangun kita. Bagaimana pengkotak-kotakan perbedaan di antara kita, lang gabe sada tembok na memisahkan yang satu dengan yang lain. Seng anjai tubuh damei i tongah-tongah ni halak na lang sada. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, persoalanni, hotop tumang jolma in mambahen parbolat-bolatan ai. Hotop jolma membangun tembok-tembok ai. Marhite perbedaan suku, perbedaan agama, ekonomi, merek gereja, dogma gereja, gender, pakon na legan. Contoh, adong na menganggap gereja yang satu tidak dipenuhi oleh Roh Kudus. Adong na menganggap gereja yang satu kolot, lape hidup baru, menganggap dirinya lebih rohani, lebih dekat dengan Tuhan, marimbang hasomanni na masih dianggap sekuler, masih dianggap duniawi. Ada yang menganggap, ya, panditani boi pamalumkon ampa mengusir setan. Tapi ingat kita, lang pandita ai na sihol itonjolkon ijai, jadi jangan menyombongkan diri kalau ham punya kemampuan dan keahlian yang istimewa. Tapi ihatahon bani Bibelta, anggo adong pe sibere-bere ni Tonduy bani kuria, bani juak-juak ni Naibata, pamalum ham ma na boritan ai. Usir ham ma setan ai demi goran ni Jesus. Ulang sebalikni, ulang pake goranmu. Kita na ipanalom do. Kita ini memakai, dipinjamkan, dipakaikan kuasa itu untuk lebih mengenalkan kepada dunia kuasa Yesus mengatasi segala sesuatu. Dobni, boi do halani saling menganggap lebih superior, lebih beda dari yang lain, dobni akan terasa tubuh ma i tongah-tongah ni persoalan sisonai ai virus minoritas atap minder mangidah pihak na legan, mangidah hasoman na legan, menganggap etek, lang berdaya hasomanni ai, lang berkualitas sehingga lang ihargai hita ia halani perbedaan na imiliki hita. Padahal hal sisonon ma, tembok-tembok sisonon ma na merasa superior ai maningon irumbakkon hita, maningon ihancurkon hita domu hubani ambilan on. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, i tongah-tongah ketegangan sisonai ai, Paulus sihol paingatkon kuria in ampa hita, bahasa daroh ni Kristus do gabe pardamean banta. Ihatahon bani ayat 14. Ai Ia do pardamean banta na pasedahon na dua ai, anjaha na parsedahon dingding bolat-bolat ai, ai ma hamunsuhon ai. Haganupan na berbeda memiliki akses jalan yang sama manjalo idop ni uhurni ai. Pitah parmatei ni Kristus gabe dalan akses banta manjalo haluahon. Irumbahkon ma nongkan perbedaan-perbedaan ai nongkan. Berarti ijon, rup do hita manjalo haluahon secara universal. Lang pitah halak Jahudi be na istimewa na sihol maluah, tapi dihut ma i luar halak Jahudi anjaha das hubanta ibagas panorang on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, daroh ni Kristus parsedahon dinding bolat-bolat, parsedahon tembok pemisah. Anggo ihatahon parsedahon artinya membatalkan, membinasakan, menghilangkan, tidak bekerja lagi. Aturan, titah eksklusif na binahen ni halak Jahudi lang be berlaku ai. Dob posi parmatei ni Kristus, iparseda ma ai. Tapi sedo artini anggo iparseda aturan ni halak Jahudi na eksklusif ai nongkan, na pitah berlaku bani sidea, sedo artini goluhta on lang punya aturan, lang punya hukum. Tapi hita domma manggoluh ibagas aturan na baru. Ai ma hukum Kristus. Hukum kasih. Marhitei hukum kasih, haholongi ma hasomanmin doskon dirimu. Marhitei hukum kasih on, statusta nuan sarupa. Kristen Jahudi atap Kristen non Jahudi gabe sada ibagas Ia. GKPS, HKBP pakon na legan na satu atap sada ibagas Tuhan. Statusta gabe hasoman saharajaon ni halak na mapansing, anjaha hasoman sarumah ni Naibata. Ihatahon bani ayat 19. Artini, marhasadahon ma hita sebagai anak ni Naibata. Marhasadahon ma hita nuan sebagai keluarga besar ni Naibata na ipauli, dibangun i atas onjolan ni pangajarion ni apostel ampa nabi, janah Kristus sandiri na gabe batu parsuhini. Berarti ham lang be terpisah pakon hasomanmu na legan. Tapi kita sedang dipakai, kita sedang dijaga, kita juga sedang dibangun di atas Kristus. Jadi dasar pijakan gereja sebagai tubuh Kristus tidak lain tidak bukan. Dasar pijakannya hanyalah Kristus sendiri. Bukan berdiri di atas beberapa alas, tapi hanya satu alas. Dan alas itu, dasar itu kuat dan baka. Sebagai warga gereja, warga negara, dan anggota keluarga Allah, ise pe hita, baik na ibagas kandungan, na etek-etek, remaja, na maposo, bapa inang pakon orang tua na dob lanjut usia, semua berhak memiliki janji-janji Allah, dan itu menjadi milik kita, menjadi ahli waris. Songon semboyan ni Simalungun, sapangambei manoktok hitei. On lang sekedar sihol mansahapkon pasal ase ra hita bergotong royong. Tapi lobih hunjai adong sikap na ra marsijaloan, marsiurupan, marsidadapan uhur pakon mambahen tubu uhur marhasadaon laho mencapai tujuan na dear. Halani ai tonga-tonga ni kuria, rup ma hita manatap dompak Kristus, mambahen sada gerak langkahta membangun kuria ni Kristus. Porini pe i tonga-tonga ni kuria pasti adong perbedaan pendapat, perbedaan pilihan, sanggah pilih memilih. Tapi ibagas toru ni uhur, pori adong perbedaan, bahkan sulit untuk menemukan titik temu. Ulang ma mintor tubuh sipangarah untuk membangun kuria na baru atas goranni. Tapi tonga-tonga perbedaanta ipake hita ma memperkaya wawasan pelayanan. I tonga-tonga ni perbedaan pendapat ipake hita ma i memperkaya pangidangionta, janah patubuhkon hasadaon i tonga-tonga ni dunia on. Halani ai totap ma hita mangarap anjaha pauli-ulihon hasadaon meskipun adong masih ada konflik-konflik kecil, baik tonga-tonga ni keluarga, sikolah, kuria, negara, tapi totap ma hita mangarap untuk membangun hasadaon ai marhite tiap pribadi sirsir mambere diri, saling membangun, saling mambere sidearan untuk membangun hasadaon ai. Ise pe hita, atap aha pe statusta, kita semua perlu berubah untuk membangun hasadaon ai. Karena tiap orang akan Tuhan pakai, sedang dibangun atas bangunan tubuh Kristus yang menjadi efektif, berdampak i tonga-tonga ni dunia on. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, bobai Ham ma hanami untuk pauli-ulihon hasadaon na irahut daroh ni Kristus i tonga-tonga ni kepelbagaian dunia on. Ajari Ham hanami ase songon organ tubuh na berbeda, tapi untuk saling marsiurupan, untuk saling memerhatikan, untuk saling melengkapi satu sama lain. Ase ai ma homa tubuh sihol sisonai ibagas uhur nami. Ase riap hanami on, Bapa, membangun hasadaon ampa damei na humbamu, marhitei ni sirsir hanami mangkargahon idop ni uhurmu, na domma paluahkon anjaha pasadahon hanami. Ulang ma namin urah tubuh gijang ni uhur, urah tubuh superior, sinisme radikal, marhiteihon ni membeda-bedahon na sada pakon na legan. Halani sada ma hanami, Tuhan, manjolom Ham na gabe dasar atap pijakan ni kuria in. Hanami on na gabe hasomanmu sarumah, hasomanmu saharajaon ni Naibata. Tontu ipake Ham, ipanalom Ham hanami untuk mambaritahon pasal hasadaon ampa hadameon ai i tonga-tonga ni dunia on. Tarima kasih, Bapa. Pasu-pasu Ham haganupan niombah ni kuriamu na bani minggu on domma mamungkah semester na baru. Humbani niombah ni kuriamu na memasuki PAUD, TK, SD, SMP, SMA, SMK, perguruan tinggi. Ase ondos hubamu ma niombah namin haganupan, Bapa. Ham ma na mangajari sidea untuk memakai panorang, pongkut marlajar, ase boi, Tuhan, tambah pambotoh ni sidea, terbangun karakter, etika, iman ni sidea, na gabe niombah ni Naibata. Pasu-pasu Ham haganupan na matoras i atas tanoh on, na berjuang siang dan malam, manonggohon pertumbuhan ampa masa depan ni niombahni. Ase totap hanami sada i tongah-tongah ni rumah tangga, mambere sidearan bani pertumbuhan iman ni niombah nami in haganupan. Tarima kasih Bapa. Pasu-pasu Ham hanami haganupan sadari on, ampa na sihol mandalankon hataMu na pansing in, mambangun hasadaon ampa damei na gabe rupei nami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima ipatupu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na hunja hubannami. Tarima kasih ma Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Sonari roh hanami hu lobeiMu, ibagas malas ni uhur, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan puji-pujion pakon hatarimakasihon nami hu Bamu. Halani ai, malas ma uhurMu, jalo Ham ma tonggo nami on. Dodingta huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta ganupan, selamat hari Minggu Bapa Inang na maposo ge sekolah Minggu. Pajumpah use hita bani partonggoan ampa kebaktian Minggu na laho roh. Horas.